fait, j'ai pas fait de piste aujourd'hui. J'ai fait que de la ligne droite, le long du mur de la ville de Marolles. Ah, ça s'est bien passé. La jument est bien souple, magnifique d'état. Et je trouvais qu'elle avait de l'allant. Bref, c'est comme si c'était ma jument de l'année dernière, quoi. On va retravailler mercredi. Puis voilà, je vais faire des sorties de dos. Là, je vais savoir. Mais bon, aujourd'hui, je suis vraiment rassuré, quoi. La jument est arrivée normale.